Selamat pagi ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari 6, 19 hari bulan 10, begulai enggau aku Bumawin. Kita ngepun ke Iban pagi tu enggau berita tu. Sabah enggau Sarawak nerima agih belanja ke pemadu besai antara negeri-negeri ke bukai di Malaysia. Menteri Besar Datuk Seri Anwar Ibrahim ada ba bajet tahun 2025, Sarawak nerima 5.9 bilion ringgit lalu Sabah nerima 6.7 bilion ringgit. Pemberian khas Sarawak tidak pernah dikaji sejak 1969. Di bawah Madani, tahun ini kita telah menaikkan kepada 300 juta ringgit ketimbang 16 juta ringgit sebelumnya. 125.6 juta di Sabah. Maka mulai 2025, kita akan naikkan pemberian khas Sabah dan Sarawak sekali ganda kepada 600 juta ringgit. Menteri Besar madah ke pengawal ngemansang ke benua patut di sebelah ke kelebih lagi berkaul ngau perengka guna asas baka jalan alun, kuasa karan ngau air bersih. Berbangunnya perintah megak udah netap ke pemutus berjalai ke empat pakej projek Sabah Sarawak Link Road SSLR fasa 2 ke bungkus 7.4 bilion ringgit. Dua pakej projek udah diberi ke agiah belanja lalu lalu ia dekat diberi ba ujung tahun tu. Kelimparinya perintah megak udah bersetuju dekat berjalai ke projek ngemesai ke Padang Bilon Miri. Lalu dia tu perintah benong berjalai ke sekedar pengawal dikenal numbuh ke Palang Berubat Sakit Riman di Kuching. Menteri Besar megamadah ke agiah belanja ungkup sektor pelajar ditambah ke ngagai 64.1 bilion ringgit nanti dibanding ke 58.7 bilion ringgit bak tahun sitinya kemari dikena ngemansang ke sekolah arus perdana. 2 bilion ringgit untuk naik taraf dan penyelenggaraan sekolah seluruh negara. 1 bilion ringgit menyelenggara semua jenis sekolah, terutama keadaan bilik darjah yang uzur. Ini termasuk sekolah kebangsaan, sekolah Cina, sekolah Tamil, sekolah agama, sekolah dalam kem tentera dan sekolah pendidikan khas OKU. 1 bilion prasarana daif di 543 sekolah, terutama di Sabah dan Sarawak. 44 buah sekolah ke baru dekat ditumbuh ke bat tahun 2025 tu ila tunyengkam ba Johor, Selangor, Sabah, Kedah ngau Sarawak. Ba Sarawak sekolah primary Dudong ba Sibu antara sekolah ke dekat digagak baru. Kelimparinya pengawal nyediakan line internet ngagai sekolah-sekolah ba menua pesisir megak bisi diberi agiah belanja ianya 100 juta ringgit. Lalu untuk projek POP dekat terus dikemansang ke ngau agiah belanja lebih 800 juta ringgit. Bajet tahun 2025 nyediakan bantu ke pemadu mayuh ngagai rakyat ke diberi nengah bantu pemberi tunai ramah STR ngau pemberi asas rahmah SARA sepenyampau 13 bilion ringgit disediakan ianya nambah 3 bilion ringgit nanti dibanding ke bak tahun 2024 lalunya dekat nguntung ke 9 juta ikut orang ke nerima bantu tu. 4.1 juta penerima STR akan menerima SARA sebanyak RM100 sebulan ketimbang 700,000 penerima sebelum ini. Bantuan SARA dikreditkan dalam MyKad penerima bermula April 2025 dibelanjakan untuk membeli barangan asas. Penambahan ini adalah 3 bilion ringgit. Penambahan yang tinggi membolehkan kadar maksimum diterima. Maknanya isi rumah meningkat kepada RM4,600. Orang bujan tau ke bedau berumah tangga dekat nerima bantu pemberi tunai ramah STR bak penyampau RM600. Bajet tahun 2025 ti dibantai ke Menteri Besar kemarin ngayan ke Perintah Andang Siga Bendar dekat Mantu Raban B40 ngau M40. Senior Lecturer Fakulti Ekonomi ngau Perniagaan Universiti Malaysia Sarawak Unimas, Profesor Matnia Dr. Dayang Afizah Awang Marikan madahka atur ti dipejalai ke Perintah bak bajet 2025-nya mayuh merik penguntung ngagai raban ke diselintiang. Sekedar atur ti dipejalai ke perintah yang ngurang ke subsidi bak bidang pelajar ngau cara berenggat ungkup raban orang ke ngembuan penatai pemisik lebih 15%. Kalau kita lihat kos sara hidup yang sering diperkatakan sekarang, yang mana kos sara hidup first kerajaan telah meningkatkan gaji kepada 1,700 kerana kalau harga barangan naik, gaji tak naik, memang susah lah kan. Jadi kerajaan telah merealisasikan bahawa pendapatan juga dinaikkan selaras dengan kenaikan kos sara hidup. Kelimparinya yang madah ke hasil kedigumpul perintah menggadekat dikenang angkat ke pemanah perengka guna bas sektor pelajar menua Malaysia. Ia sigu dah ngadang bajet tahun 2025 tu dekat majak nambah ti dibandingkan dengan 30 bilion ringgit bak tahun 2022 lalu majak nambah bak penyampau ke sebaka ungkup tahun nangkan kenya nyengkam tahun baru tu ila. Berbangunnya Senior Lecturer Ekonomi Fakulti Pengurusan dan Perniagaan Universiti Teknologi Mara UiTM Sarawak Kampus Samarahan Dr. Nurhani Aba Ibrahim madah ke agi belanja ti diungkup ke ngagai menua Sarawak megap bisik nambah ianya 5.9 bilion ringgit ke dikena berjalan ke projek pemansang ngau 300 juta ringgit ungkup insentif khas. Bajet untuk pembangunan untuk Sarawak alone it's 5.9 bilion dan mun kita gabungkan kedua-duanya jadi 6.2 bilion. Tu belum lagi termasuk ada peruntukan daripada allocation yang lain lah, sebab apa setiap satu apa ministry nya nak ada mesti ada peruntukan untuk Sarawak juga nak untuk setiap negeri. Jadi mun termasuk ya kami percaya jumlah bajet yang diterima oleh Sarawak sudah tentu melebihi daripada 6.2 bilion. Program American Corner ke diatur Kedutaan Amerika bak Malaysia bergulai ngau Pustaka Negeri Sarawak dikarap ke oleh berarti ke pemansang teknologi Artificial Intelligence AI ngau ekonomi digital. Premier Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madah ke program ti diatur ke nyawa hari tahun 2004-nya ulihnya di pelasar ndur bersilih ke teknologi ngau innovation ke baru. Teknologi ngau innovation hari kedua-dua menua ti diperkongsi ke bab program American Corner tu ulih ngangkat kagi pengelandik rakyat bab menua tu serta mantu ngemujur ke inisiatif ekonomi digital. Ia maksud ke jaku teks ke dibaca sapi Menteri Nembiak Lumba Ngemayan serta Pemansang Orang Dagang Sarawak Datuk Dr. Ripil Lamat maya nyambut genap 20 tahun penumbuh American Corner Sarawak bak Kuching. Mayuh macam pengawal sudah diatur nyerumbak program dua harinya antara ya program kejajurai pasal perkara pelajar, bisilih ke budaya serta berkongsi ke penerang pasal bidang teknologi ngau innovation ari kedutaan Amerika. Dua ikut orang dagang bak limbang dekat diterit ke atur laban ngelalai ke gula serta ngeletak ke atur ngagai barang ke dijaga rega. Direktur Dagang Dalam Menua ngau Belanja Penghidup Menua Sarawak Matthew Dominic Barin bak penerang berita madah ke penyalah tu ditemu maya KPDN Pampang Limbang berjalan ke Ops Samar kena 11 ngagai 15 hari bulan 10 tu tadi. Pengawal meresa tadi pejalai ke bab premis keterubah ngayan ke orang ke bempu premis tu ngeletak ke atur ke tiap sekilo gula ke dibeli ngau rega RM2.85 dia orang ti meli gulanya di asuh mayar tambah 50 sen untuk plastik ke endur nyimpan gula. Orang ke bempu premis tu dipelabak ke ngereja penyalah laban ngeletak atur ngagai orang ti berbeli ke barang ke dijaga rega. Lalu maya pengawal meresa ngagai premis kedua KPDN tertemu ke 324 kg gula ti dilalai ke bak dalam stor endur nyimpan barang. Dulu agi hari tu, orang kebempu premis madah ke stok gula sekilo udah ambil semaya raban penerit adat nyaruk dirinya di orang ti meli barang. Orang ke bempu premis dipelabak ke ngereja penyalah laban udah ngelalai serta enggai nyual barang ke dijaga rega ngagai mensia mayuh. Kes ditasar baru Seksyen 15 Akta Penyaga Barang 1961 ngau Seksyen 19 Akta Kesebaka. Daka pukul 7.20 minit malam tadi, 5 ikut orang kelenyau bak penusa perahu karam kenyadi bak Sungai Sarawak di Kuching bedau ditemu. Kepala Polis Pelilih Kuching, pemangku ACP Muhammad Farhan Lee Abdullah, kemegak Komander Operasi Ngigak Penyelamat SAR Madahka. Penusa tu nyadi orang pukul 3.30 minit lemai kemari, nak jauh hari Royal Bay Commercial Centre Jalai Buruh Bintawa. Ia madah hasil hari pansiat tumu ngayan ke perahu tu di tepan 16 ikut orang. Sidak tu ia nyak siti tim ti benom berjalan ke latih. Ngambil bagi bab pekir regata Sarawak tahun tu ti dekat diatur kena pun bulan 11 tu ila. Maya penuh satunya di perahu sidak dipasuk air ti ke bergerumbang hari perahu orang keberikan tinggal laban arus dengan perahu sidak. Jadi ombak dia, air dia dah masuk ke dalam bot regata ni. Jadi dia karam, maka semua peserta latihan tu dah bawa dalam bot. Ketiga semua dah bawa dalam bot, bot ni tenggelam terus ke bawah air, maka semua masing-masing menyelamatkan diri. Dan keadaan ni cuma 11 selamat, 5 belum jumpa lah. Ia megah madah ke bisi 69 ikut orang hari 12 bengkai agensi ke Bekaul bisi ngau operasi SAR ti dipejalai ke Belabuh hari pukul 4.30 minit lemai. Tajapan pihak operasi itu diketu kena pukul 7.20 minit malam, laban gaya hari ke hendak tentu manah serta ditampung baru pagi tu. Di Lawas, tiga iku nembiak mit bebadi nyawa, siku balat bakal lalu enam iku agi penumpang selamat lebuh kerita ke ditepan sida tepawah ke dalam sungai enda jauh ari genturung Awat-Awat, Sundar, tengah hari kemari. Nembiak mit ke nadai tu dikelala enggau nama Muhammad Nazran Awang Matasan, 10 taun, Erina Akifa Imani Zukri, 8 taun, enggau Muhammad Faryad Muhammad Azmi, 5 taun. Natul Munawarah Muhammad Azmi ke beumur 9 taun ke balat bakal udah ditabanka ngagai Sepital Miri ngambi diperubatka enggau silik. Kepala Bomba Zon 7 Limbang Ramlan Marajan lebuh ke dirandau pengarang berita netapka pengamat kes bebadi tu. Iya madahka sida iya nerima kangau ngenyit pasal penusah tu urung pukul 1.15 minit ngalih hari. Seraban orang ari Balai Bomba enggau Penyelamat Lawas udah nya lalu dianjung ngesah ngagai palan penusah tu ke nyadi. Ramlan madahka maya penusah tu nyadi, empat iku nembiak mit tu begulai enggau enam iku agi sida nepan siti kerita nuju ngagai genturung Awat-Awat. Enam iku sida mujur dikeluarka orang ti deriba kerita nya lalu tiga iku agi dikeluarka orang periman. Semua sida lalu dibai ngagai Klinik Sundar sebedau ke dibai ngagai Sepital Lawas sereta siku ditabanka ngagai Sepital Miri. Polis Serikai Benuang chakah ngiga lima iku suspek ke dipelaba bisi kaul enggau kes ngerumpak ti bebaik ke duku ba sebengkah kedai runchit di Jalai Meruton Merudu Serikai. Kepala Polis Pelilih Menua Serikai Superintenden Azwandi Anis ba sebengkah penerang berita madahka kes tu nyadi kena pukul 4.13 minit pagi ensana. Maya kes tu nyadi, lima iku lelaki ti bebaik ke duku betuping nyerbu ngagai cashier ba kedai nya. Siku ari suspek ngemba ke duku ba rekung cashier nya sereta ngejuka iya ngagai baruh mija. Kes tu agi benung ditasat dikena nukuka bagi suspek sereta dipansik nitihka Seksyen 395 Palang 397 Penal Code. Mensia mayuh ke bisi penerang pasal kes tu dipinta betelefon ngagai Pemesai Pemansik Inspektor Muhammad Helmi ba lumur 013 378 7194. Berita nya tadi ngujungka berita Iban kitai ke pagi tu ari Sungai ke Tasik Palestin deka merdeka. Nyadi ngotok aku Bumawian madah kediri. Mupuk dulu.